Mo vunautaki ena vakadodonu koto na veika e tara koto nomuni ca, ina cola ni vanua, ina cola ni rara, ina cola na veika o koya kece ga mai me boletaki na turaga ko Naji. O iko sala me duri koto na vanua. Mo la mai koya koto na vinaka ni Kalou. A qai ra vakatataotaki na koto o koya ko Naji, baleta e tawa koto na ledra taga. Ko sa koya oti na, e le vakataotioti ni gauna ko yale. Mai boletaki na koto na lemu taga. Mai boletaki na koto na lemu iyau. Mai boletaki na koto na lemu vanua. Se na lemu cava ga i koya. Ki vaceka koto na lemu cavacava ni cola. Ina yacovi ga o eli, ta me yacovi na cola tawamudu. Haleluya. O yau kila me vakayalokaikaitaki ni dara ko Naji. Kila me duri muni na bogi nikua. Me kila me vakayalokaikaitaki ni ko. Mai se tabu veisautaki ni ko koto na lemu cola. Dau somosomo yaqona, dau kana sawasawa, dau mateni, dau waqe koto me tabu kila tiko koto e lena koya. O Jisu talia ga na wali ni leqa o kana ruku ni matanisiga. O koya se bera vale ni veisau, se bera vale ni veivukayaki, se bera vale ni lasutaki ni daru, se me balotaki ni daru. Baleta o koya e qai kaya koto na letata, e yawa na isulu, voleka tale o koya. Ina vinaka nikua qi vakavinavinakataki ni ake, na levu vakarautaki na Kalou na leku cola. A vinaka nikua qu sa masulaki na koto me, qu sa koya Turaga, ki vinaka me qu lai tukuni yalo. Ma ki tabu tukuni yalo ina maka, ki se bera ni tukuni yalo na qo i Naji. Qu vakavinavinaka ki kei Turaga me soke, ka sa gauna vei au qase levu ka koya, rawa ni tukuni yalo qu koya. Emeni. Ki vakavinavinaka vua na Kalou, ki vakavinavinakataki ni na bogi vinaka nikua. Ki laveti yaqu rokavia, ki bole dale vua na ko i Naji. Tekivu me Sabeto, me yaco sara yani, ia ko, na vanua raraba. Mai tabu dau rawa ni tukuni yalo, la me qu tukuni yalotaki na veika levu. Tara na Kalou na lemu cola. Mati cola vinaka na vuniwere so na ka, mati laveti koto na Kalou, ke mani dredre, ko vecera koto ko ra vili wene, le matu vuniwere so na ka. Meri sa biriraki na tato ko ra ko so na ka. Haleluya. Me koya ga ni biliraki na tato na Luve o Jisu ena veivinaka nikua. Haleluya. Haleluya, vei koya na vakavinavinaka, na lagilagi, na cecere, na rokovi, me la talia na bogi vinaka nikua. Emeni. Dua tale mada vakasausau vua na Kalou ena bogi ni siga. Sa na tini mai noda vanua. Vei kemuni na lai sarava mai na DVD ni veivakalotutaki qo. Keimami sa vakabula tiko yani vei kemuni. Ena vanua cava, se na koro cava, se na gauna cava ko na lai sarava kina na DVD ni veivakalotutaki. Au vakabauta iko na sega ni sarava wale ga. Kau vakabauta nikua, ke ko sa rogoca na ivunau, cakava kina e dua na ka. Kaya vei keda na iVola Tabu, ni sa sega ni ka ni vakabauta wale ga na ivunau. O koya ga sa cakava na veika kece ga oqo, ena vakabulai iko o koya. Au vakabauta, ke ko na lai vakarogoca mai na DVD qo, se ko na lai sarava mai. Kau vakabauta ni na Kalou ena vakatara na itukutuku ena lako ena bogi nikua. Me baleti iko vakatabakidua. Ke ko se bera ni veisau, veisau. Ke ko se bera ni cakava nomu digidigi, digidigi rawa. Ena gauna cava ga ko na lai sarava mai kina, loma ni vale, se vei na vanua ko na lai veiqaravi kina. Kau vakabauta na Turaga ena vakacokaki nomu bula, ke biuta dua na vakatulewa, mo digitaka na Gone Turaga o Jisu Karisito. Keimami sa vakabula tiko yani vei kemuni taucoko sara ni lai sarava mai na DVD ni veivakalotutaki oqo. Ena yasana 14 ena noda vanua, au na sureti keda na dabe ena loma ni rara oqo. Dua mada na vakasausau vua na Turaga. Ni da kidavaka tiko na nodra bula na luve i Viti, ko ira na lai sarava tiko mai na DVD ni veivakalotutaki oqo. Ena yasana 14 ena noda vanua. Au veikidavaki tale na veiyasai vuravura. Vei kemuni na luve i Viti, ni gole tu yani ena konitaraki vakaqito i vanua tani, se vei na vanua ko tiko kina, ena nomu veiqaravi vakonitaraki, mai Jamani, vaka tale ga kina mai Igiladi, mai Varanise, Niusiladi vata kei Ositerelia. Ena bogi vinaka nikua, se vei na yasai vuravura cava ga ko vakaitavitaki iko tiko kina na vuravura ni qito. Au vakabauta, ke ko vinakata mo cakava na ivukivuki veivakurabuitaki ena loma ni rara, kau sa via Domo ni Kalou rawa vei iko ena bogi nikua, meu kaya rawa vei iko na wekaqu. Digitaka rawa mada e dua na Kalou ka vakatokai na yacana o Veivakurabuitaki. Koya tama ni gauna tawamudu, Tui ni sautu. Vakatulewa dodonu na wekaqu. Digitaka mada na Gone Turaga o Jisu Karisito me nomu Turaga, me nomu iVakabula. Keimami sa vakabula tiko yani vei kemuni. Vei kemuni na tu vakacakacaka mai Amerika, se vei na yasai vuravura cava ga. Kemuni na mataivalu, coko vata kei vuravura, vei kemuni tale ga na lewena tu na British Army. Keimami sa vakabula yani vei kemuni. Ena bogi vinaka nikua, otioti tiko ni bogi neimami tiko na rara na maka. Kau vakabauta ni veivuke kei keda na Kalou, ni bula vinaka mai. Keimami sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Kau vakabauta ni na veivuke na Kalou ena nomuni bula se na gauna cava ko ni na lai ciqoma kina na DVD ni veivakalotutaki oqo. Na sureti keda dabe ena loma ni rara. Dua mada na vakasausau. Ni da kidavaka na nodra bula na luve i Viti era lai sarava tiko mai na DVD ni veivakalotutaki oqo ena bogi vinaka nikua. Sa tale guilecava rawa mo na kidavaka na tamata qaqa ni Kalou ka na mai domo ni Kalou tiko vei keda ena bogi vinaka edaidai. Qase levu ni Methodist, ka talatala veiliutaki tale ga ena Souls to Jesus Ministry, na italatala qase Atunaisa Vulaono. Au na sureti keda dua mada na vakasausau vua na Turaga. Ni da kidavaka tiko na nona bula na tamata qaqa ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Vosa ni Kalou me noda ena bogi vinaka nikua. Kunei mai na vola i Aisea na parofita. Aisea na kena wase 1, mai na tikina e 11 ki na tikina e 19. Aisea na kena wase 1, mai na tikina e 11 ki na tikina e 19. Kaya vei keda na vosa ni Kalou: A cava na kena yaga vei au na nomudou isoro e vuqa? Sa kaya ko Jiova. Sa rui levu, sa rui levu vei au na sipi tagane kei na isoro kama, kei na uro ni manumanu sa vakani vinaka. Ia na dra ni bulumakau kei na dra ni lami, kei na dra ni metagane, kau sa sega ni vinakata ni dou sa rairai mai e mataqu. Ko cei sa taroga vei kemudou oqo, mo dou mai butubutuka na noqu loma ni bai? Dou kakua ni kauta tale mai na icabocabo wale, na imadrali boi vinaka, sa ka vakasisila vei au na vula vou kei na Siga Tabu. Na kaci mo dou soqoni levu mai, kau sa sega ni vosota rawa na ivalavala kei na isoqosoqo tabu. Ia na nomudou vula vou kei na nomudou solevu tabu, sa cata na yaloqu, au sa bitaki kina, sa ka ni oca na vosota. Ia ni dou sa dodoka mai na ligamudou, kau sa tabonaka na mataqu mai vei kemudou. Io, ni dou sa masu vakavuqa, kau sa sega ni rogoca. A ligamudou sa lomoci ena dra. Dou vui kemudou, vakasavasavataki kemudou, kauta tani e mataqu na nomudou ivalavala ca. Mo dou kakua ni caka ca. Vulica na caka vinaka, segata na lewa dodonu, vukei koya sa vakasaurarataki. Dou ia na lewa ena vukuna na luveniyali, kei na dautataro ena vuku ni yada. Dou mada mai me tou veivosaki vata kaya, sa kaya ko Jiova. Ke sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vaka na uca vulavula. Kevaka sa damu vakula, sa na vaka na vutuka ni sipi. Kevaka dou sa vakadinata ka vakarorogo, dou na kania na iveta ni vuata. Ceguva, vosa vakalougata na Kalou, nona vosa rogo rawa tu vei keda ena bogi vinaka nikua. Hello. Hey, B. Oh, you want to know where I am? Oh, I'm just on my way to the shop. Hello, it's Father's Day. Yeah, I'm on my way to the shop. Yeah, just to wish you happy Father's Day. Huh? You joking, eh? No. He can't be dead. No, B. No, it can't be. It can't be. Leilani, what's wrong? You don't understand. Yeah, today is Father's Day. I just called him to wish him happy Father's Day. My brother just called me, Fia. Fia, my brother just called me to tell me that he's gone. Fia, it can't be true. I mean, please tell me it can't be true. Fia, tell me it can't be true, Fia. Fia, it can't be true. It just can't be true. Man, it can't be true. Lani, life is not always how we want it to be. I can't stand here as your friend and tell you that I know how you feel. No, you don't understand. Your dad and your mom is here, they're looking at you. But not me, not my dad, Fia. Not my dad. I love him, Fia. You know I love him and he's just gonna be gone. Lani, I can't give you advice on your loss, but I can tell you what God has done for me. What do you want me to do? You know, in Votulevu, Malawai, I was just a simple girl who wanted to go to school overseas. Year 2004, God did that for me. He took me right to Wesley College. I was only there for 4 months. The position I thought I'd never got, I achieved it when I was there. I was the head girl for year 2005. I walked out of that school with a tax memorandum. I was an average girl, Leilani, someone who couldn't even make it top 10 my whole entire secondary school life. But he did it for me there. He did it for me there. You know these girls, these boys that are dancing? Two of them, they were telling the people, one of them is a homosexual, one of them a single parent. She has a child. She had a child in year 2006. And she doesn't have anyone to help her raise that child. Lani, God healed the sick. He made the cripple walk. He made the blind see. He made the dumb talk. He made the deaf hear again. If he can do it for us, if he can do it for me, I know beyond a shadow of a doubt that he can do it for you. He can do it for you. Please just let me He can do it for you. You just need to come before him and just repent. Isaiah 1, it says, "Come, let us talk. If your sins are stained as red as blood, I will make you as white as snow. If they are dark as crimson, I will make you as white as wool. I was working in town one afternoon, attending some business affairs. I heard a commotion a couple streets over. I wondered what's happening there. A young man was running from in that direction and stopped just to catch his breath. I asked him to please tell me what was the hurry. He smiled up at me and he said, "I was trying to catch the crippled man. Did he run past this way?" He was rushing home to tell everyone what Jesus did today. And the mute man was telling myself and the deaf girl he's leaving to answer God's call. It's hard to believe, but if you don't trust me, ask the blind man, he saw it all. Ask the blind man, he saw it all. That's what the Lord Jesus can do, folks. My friend, if the troubles and burdens you carry are heavy and dragging you down, you've tried everything you can possibly think of, there's no relief to be found. That very same Jesus that altered the future of a blind man, the deaf and the lame, is still reaching out in your hour of trouble. One touch and you're never the same. You'll be trying to catch the crippled man. Did he run past this way? He was rushing home to tell everyone what Jesus did today. And the mute man was telling myself and the deaf girl he's leaving to answer God's call. It's hard to believe, but if you don't trust me, ask the blind man, he saw it all. Ask the blind man, he saw it all. Oh, he saw it all. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Dou mada mai me dou veivosaki mada. Sa kaya ko Jiova, ke sa ka kulakula na nomudou ivalavala ca, ena vaka na uca vulavula. Kevaka sa damu vakula, ena vaka na vutika ni sipi. Veisureti tiko na Kalou ki vei ira na Isireli ena levu ni talaidredre kei na ivalavala ca. Sa qai kaya tiko na Kalou, dou mada mai, dou veivosaki mada. Kevaka sa ka kulakula na nomudou ivalavala ca, ena vaka na uca vulavula. Ia kevaka sa damu vakula, ena vaka na vutika ni sipi. Nikua, ko Viti sa sureti tiko ki vua na Kalou. Meda sa lotu vinaka. Tukuna o koya, na nomudou soqoni vula vou kei na nomudou soqoni tabu ena veisiga tabu sa ka vakasisila vei au. Sa kaya ko Jiova. Tukuna o koya, dou sa mai butubutuka na noqu loma ni bai. Na nona loma ni bai na Kalou sa vanua tu ni gunu yaqona kei na soqo kei na vaqara ilavo kei na fundraising. Kaya na Kalou, dou sa mai butubutuka na noqu loma ni bai. Dou sa mai vakasausataka na noqu loma ni bai. Na bai meu qaravi kina, na bai me soqovi kina na Kalou savasava. Na Kalou se bera vakadua ni se bau veisau. Sa vanua tu ni soso yaqona, sa vanua tu ni vaqara ilavo, sa vaka tu na makete. Fundraising na kena veimataqali. Na babakiu, na veisisivi sere. Na babakiu, na volitaki roti, na sava motoka, kei na veimataqali, na concert sa caka na veivalenilotu nikua. Kaya iVola Tabu, dou lako mada mai, tou veivosaki mada. Sa vosa na Kalou e Viti nikua, na kena vakasausataki. Sega ni vakasausataki ena ka vakalomalagi, sega. Vakasausataki ena ka e nanuma na tamata. Levu na italatala nikua era sa caka vakamau baleta na udolu e tiko kina. Da lako ena veiotela, era saumi na italatala mera lai cakava na vakamau. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, dou lako mada mai me tou veivosaki mada. It's so sad today that the pastors of the church, they are using the things of God to get some money. So they get a living out of the poor people. The poor people look for the next meal, while the pastors, they enjoy good life. Turaga kei na marama, au sega ni madua meu kaya, baleta na cava? Qori na ka ka cakava tiko o ira na Isireli. Au sega ni kila de ko vakarorogo tiko nikua, draki ni bula cava o qarava tiko kina na nomu Kalou. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa rui ka bibi meda kila na bogi nikua ni da qarava tiko e dua na Kalou savasava, e dua na Kalou dodonu, e dua na Kalou ka sa bera mada ni veisau. E sega ni ka ni vuravura, e sega ni ka ni lavo, e sega ni ka ni tutu. It's about God and holiness and righteousness. Au na wilika vei keda e dua na ka e tabaki ena Fiji Times nikua, ena page number 4. Vaqo na kena rorogo. A Labasa chief criticized the Methodist Church minister, saying their cover drinking habits is one of the main causes of crime-related problems among indigenous youth. The Tui Wailevu, Ratu Roko Dewayau Niumataiwalu, made the comments at the recent sitting of the Macuata Provincial Council discussing the increasing number of Macuata youths at the Vaturekuka prison. Au vunautaka tiko na ca ni yaqona. Levu na tamata lotu era cata. Na tamata sa kidava tiko mai na ca ni yaqona, sa kauta tiko mai na leqa ki na noda vanua. Fiji Times, page number 4 today. E kaya tiko vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, Aisea 5:11. A ko ira sa sauta na yaqona, ni ra guilecava na ka ni Kalou, ka ra na goleva na ka ni tamata. Levu na tamata e wiwi na daligadra ena ivunau oqo. E wiwi na daligadra baleta na ka ni Kalou era sa rui vakatamata, era sa rui vakavuravura. E wiwi na daligadra ena ka ni Kalou. E malekata na daligadra na sigidrigi. E malekata na daligadra na mateni, ira na cauravou. Nobody talks about the problem in Namaka on the marijuana is in Namaka today. Turaga kei na marama, vakavuna na Kalou na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki. Kaya tiko na Kalou, dou mada mai tou veitalanoa mada. Sa kaya ko Tui Wailevu, sa leqa i Macuata. Sega wale ga i Macuata, sa leqa ena vanua o Lau, leqa i vanua o Naitasiri, leqa ni vanua ko Nadi, na gunu yaqona sese raurau. Mate e dua da kaya sa levu ga na nona gunu yaqona. Ia ra vosa tiko ga ko ira gunu yaqona. Era kila na mate ni tamata ena gunu yaqona. Era qai kitaka tiko ga. Era sa mataboko. Baleta ni veituberi tiko na mataboko ki na mataboko. Kaila mada vua na Kalou, dua mada e kaila mada. It's a revolution message. It's a revolution message that will touch the every heart of Fijian people. It's a time for change. It's time to realize the things of God. Au sega ni kila ena bogi ni siga nidai. Dua ko baci gunugunu yaqona tiko, ko baci vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Ko na kaya, sega ni dua e lawai au. Sega sara ga ni dua e veilewai koko. Au via kaya tiko ga na loma ni Kalou. Kaya na iVola Tabu Isikeli 33, dou uvuca tiko na davui. Me uvu tiko na davui. Baleta ke dua e mate, sa rogoca na davui, nona mate sa baleti koya. Au vakasamataka na 19, 96, 97. Dau wavoki yani na veitabacakacaka o Namaka. Sinai ga o ira na marama kei ira na gone. O ira na turaga era sega ni vinakata me ra rogoca na vosa ni Kalou. Era veitalanoa ga ena soso yaqona. Sa bera ni veisau se koya, koya tiko ga oqo. Turaga kei na marama, au sega ni kila na koro cava o tiko kina. Au sega ni kila na bula cava o tiko kina. Na ka ga au kila, na Kalou sa kaya, dou mada mai me tou veivosaki mada. Haleluya. Sa via veivosaki na Kalou. Ia na Kalou ena veivosaki ena nona level ni nona vosa. Sega ni veivosaki na Kalou ena level ni vakavanua. Sega ni veivosaki na Kalou ena lomavata. Sega ni veivosaki na Kalou ena ka eda nanuma na tamata. O koya e veivosaki ena nona level o koya. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena bogi ni siga nidai, au sega ni kila na draki ni bula cava eda tiko kina. Ia au sa via kaya vei keda ena bogi ni siga nidai, na leqa levu ni yaqona me kila ko Viti. Na kena leqa na yaqona. Na ka e kauta mai na yaqona sa vakavuna na leqa. Totoka tiko na lotu. Totoka tiko na valenilotu. Ia rogoca, na leqa sa qai sivia ga. E kaya na Tui Macuata, e kaya o Tui Wailevu mai na yasana o Macuata. E levu na gone ni Macuata era sa vakasinaiti vaturekuka. Haleluya. I vei o ira na Idia? I vei ko ira era kaya tiko era qaravi Kalou matakau? I vei ko ira era kaya tiko era tawa lotu? Turaga kei na marama, au sa via bolea na bula nikua. Meda vakalotu mada na tamata e curuma tiko na valenilotu. Da vosa mada vakadodonu, da vunau mada vakadodonu. Kakua na vosa vakaga, kakua na vosa vakapato. Levu na italatala lelevu e tu i Viti nikua, e sega ni dua e vunautaka vakadodonu na yaqona sa vu ni leqa tiko kina vanua ko Viti. E tukuni vei au e dua na qase levu ni dua na isoqosoqo lotu e vakasinaita na nona four wheel mai Korovou ena yaqona ni mate na tinana. Mate na tinana, qai vakasinaita, e volia kece na yaqona mai Korovou. What a hypocrites. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, au duri ena bogi ni siga nidai meu tukuna ki vei keda na kai Viti. Ke ko kila o kai Viti, e nomu na message qo. Mo kila ko iko, na leqa levu i Viti nikua, sa i koya na kena gunuvi tiko na yaqona. Vakasoso mada vua na Kalou, haleluya. Dou mada mai. Sa kaya ko Jiova me tou veitalanoa mada. Ke sa ka kulakula na nomudou ivalavala ca, ena vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, ena vaka na vutika ni sipi. Emeni. Kaya na Aisea na kena wase e 5, ena tikina e 11. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, e ca na sauta na yaqona ni na guilecavi na ka ni Kalou. Sa rauta me guilecavi na ka ni Kalou. Sa rauta me vakavanua na lotu. Sa rauta me vakavanua na toso. Sa rauta me vakavanua na masumasu. Baleta na cava? Kaya na iVola Tabu, ni ko gunuva yaqona, ni ko gunu yaqona tiko, o na guilecava na ka ni Kalou, o na goleva na ka ni tamata. Wiliki mada vei keda na Aisea 28, na tikina e 1. Wili mada vei keda, Talatala Kuila. Ena ca na nodra isala lagilagi na daumateni ni Ifereimi, kei na senikau ni nona iukuuku sa malai, o koya sa vakaisala kina na ulu ni nodra buca bulabula, era sa rawai ena waini. Au sa vunautaka vakalevu, au sa vunautaka vakawasoma. Kaya vei keda na iVola Tabu, ena ca na nodra isala lagilagi. Na ka e dokai kina e dua na tamata, sa i koya na uluna. Na ka e biuta na uluna. Ia rogoca, e vosa tiko na Kalou, na isala, na ka e maroroi kina e dua na bula, e maroroi kina na ulu, e maroroi kina e dua na tamata, e laurai kina na nona totoka, e laurai kina na nona rairai vinaka, e laurai kina kena irairai dina. E kaya vei keda na iVola Tabu, ena malai. Sa rauta me levu na tama turaga, marama ni Viti malai rau a vuki tu. Vuki vei koya toka e yasamu, iko malai se o sega ni malai? Emeni. Keitou sureti mai Delainavesi, e dua na koro taudaku ga kei Suva, me keitou vunau kina. Taukei ni qele, keitou veikilai vinaka. Keimami se dau qito vata tu ena timi ni Qauia. Ena gauna au se cauravou lailai sara kina. Sa vakadonuya o koya me caka na veivakalotutaki. Ia, o ratou dau taleitaka vakalevu na ivunau. O ratou qai lai losa yaqona, au sega ni kila na ka eratou cakava tiko. O ratou qai lai losa yaqona toka ga mai, o ratou gunugunu yaqona toka ga, o ratou qai rogo ivunau tiko. Au qai talanoataka na noqu a lako i Orchid Island ena 1981. Gade na Sunday school mai na keba ni mataivalu, baleta niu susugi mai na keba ni mataivalu. Au gade tu na Sunday school ena 1981 ki na Orchid Island. Sa lako yani Orchid Island, e tiko kina e dua na vale ka vakatokai na Bure Kalou. Keimami sa curu na Sunday school ni keba ni mataivalu. Keimami sa dabe sobu. Sa lako mai dua na marama, sa qai vakamacala. Sa qai kaya ko koya, ni raica na masi kuvui ka vola, ka vesu tiko mai cake ya. Yasana imawi, ni ko curu yani yasana imawi, e tiko kina e dua na tanoa lailai kei na masi kuvui ya, e lako sara tu ga mai, mai toni toka vakalailai. E dua na vuso ni masi kuvui. Sa qai vakamacala o koya, na gauna sa dau lako mai kina na bete, sa qai mai nei dabe, sa qai losa na yaqona, sa qai kaciva na kalovu. Na kalovu sa qai lili mai. Sa qai lili mai na masi kuvui me rau veitalanoa kei na bete, ni bera na bete qai lako qai tukuna vei Ratu na ka me baleta na vanua. Au vakamacala tiko, qai votu sara mai vei au. Sa lili mai na vu ni vanua ya, na gauna e lili mai kina, e sega ni dua na ka e dau lili, na maqe ga era lili. Oti ya qai cavuka mai na gusuqu, era dau lili ga na maqe, sa rauta me ra dau mata vakamaqe o ira dau gunugunu yaqona. Ia o ratou gunu yaqona tiko, o ratou sa veivacu, o ratou sa veitavi qori. O lai vakadonuya tu me lako mai o talatala tu me mai vunau qori. Qori sa tukuna mai na noda mata vakamaqe. Sa tukuna sara na iliuliu ni yavusa. Dou tiko lo, dou tiko lo mada, dou tiko lo mada. Guilecava mada na mata vakamaqe. Dou rogoca tiko mada na ivunau qori sa kakatuvutuvu, cakacaka bolebole tu mai vei keitou. Oti na lotu, au vodo na truck, au lako sobu mai. Sa kalawa mai na turaga ni yavusa qo. Talatala, stop, stop. Sa qai talanoataka o koya na nodratou veiwali kei na ka e katuvu vei iratou ena gauna au vunau tu kina. Kaya o koya, talatala, vakalevu mai na mataqali vunau qori me vakadodonutaki keimami na tamata yalo kaukauwa, tamata lomaqara, tamata sega ni via vakavulici. Sa kaya ga na Kalou, ca, ca, full stop. Qai levu na noda vakapautataka. Emeni. Levu na kena vakapauta, levu na kena vakaisi, levu na kena vaka baking soda, me rairai vinaka, me rogorogo vinaka. Ia na Kalou ko Jiova e kaya vei keda, e ca. Turaga kei na marama, lelevu na turaga nikua era sa mate dole tiko baleta ga na levu ni gunugunu yaqona. There are a lot of people today dying young because of drinking kava. Why? Sa kaya oti na Kalou, e ca. Sega ni kaya e dua na italatala. Sega ni kaya e dua na isoqosoqo lotu. Sega ni kaya e dua na turaga. Na Kalou sa kaya e ca. Ia ke sa kaya o koya na dauveibuli, sa kaya ko koya ka cakava na vuravura, sa kaya ko koya ka vosa ga ka duri cake na ulunivanua, e vosa ga ka lili na kalokalo, e vosa ga ka qalo na ika mai takali, e vuka na lulu kei na beka, na taiseni, na manu levu, e vosa ga, e vosa ga. Kevaka e kaya ko koya ya ni ca, ca. Haleluya. Me vakarokorokotaki na Kalou ena bogi ni siga nikua. Kaya vei keda na iVolatabu, ena luvaraka na nomu isala lagilagi. Levu na tamata kai Viti nikua sa da raica tu ga kina na malai ni bula. Sa raqosa, sa malai. Na iVolatabu sa kaya oti. So sa qai yabaki 20, sa vaka tu sa yabaki 60. So sa qai yabaki 30, eda nanuma ga sa yabaki 90. Baleta na cava? Sa kaya oti na iVolatabu, ena malai, ena malai mai na nomudou isala bulabula. Talatala Kuila, wiliki tale mada vei keda. Ena ca na nodra isala lagilagi na daumateni ni Ifireimi, kei na senikau ni nona iukuuku sa malai. O koya sa vakaisala kina na ulu ni nodra buca bulabula, era sa rawai ena waini. E kaya na Fiji Times nikua, e kaya na Tui Wailevu, Ratu Roko Dewai Niumataiwalu, I have to be frankly say that this is the fault of the talatala who is practicing grog drinking until early hours of the morning within his homes and in the village. What kind of example is he setting for the youths? Ratu Roko Dewai asked. Once they start drinking kava, they want to follow with the wash down and start drinking heavily, and that intoxicated state, they fail and they fall into crime. Sa kidava tiko mai ko vuravura na ka sa vunautaki tiko na ivakataotioti ni gauna oqo. Na leqa i Viti sa i koya na gunugunu yaqona. Sega tale ni dua na leqa i Viti. Totoka na lotu, totoka na qaravi Kalou, ia ke biulavi na gunugunu yaqona. Vakasoso mada vua na Kalou, vakasoso mada. Kaya vei keda na itukutuku ena vica na macawa sa oti, kacivaki tiko na noda vanua. E so era sa vakatabuya na yaqona me vula dua, vula rua. Baleta na cava? Era masumasu, ra lolo, era tabu yaqona vula dua, vula rua. Era kila na tamata. Everybody in Fiji know that there is no good thing from kava. Ia e cakava tiko ga na tamata baleta ya na nona veilari na tevoro. Sa kena gauna, turaga kei na marama. Sa kena gauna, cauravou kei na goneyalewa. De dua ko tiko na loma ni rara oqo, de dua ko vakarorogo tiko mai na bogi ni siga daidai. Sa nomu vosa sa lako tiko yani ena bogi ni siga nikua. Mo biuta na yaqona, baleta ni sa vaqasitaki iko, sa vakamalaitaki iko, sa vakadravukasitaki iko, sa kauta laivi na ka ka biuti iko kina na Kalou. Mo tamata rairai vinaka, mo tamata iserau. Baleta na cava? Nona vosa sa kaya oti vei keda. Emeni. Rusa tiko na koro. Sega ni toso vinaka tiko na veikoro vakaviti. Baleta na cava? Gunugunu yaqona vakasese sa vakayacori tiko na veikorokoro e Viti. Me rogoca ko ira lai sara TV mai. Me ra rogoca ko ira lai sara mai na television. Baleta na gunugunu yaqona sa vakavuna na leqa e Viti nikua. Sega ni leqa o ira na kai Idia. Sega ni leqa o Mahendra Chaudhry. Sega ni leqa o Frank Bainimarama. Sega ni leqa e dua. E leqa tiko na gunugunu yaqona. Vakasoso mada vua na Kalou, haleluya. Kena ikarua, e vakasesei keda. Talatala Kuila, wili mada na tikina e 7. Ia ko ira tale ga oqo sa vakacalai ira na waini, ka sa vakasesei ira na yaqona. Ko irau na Rauta, rauta mada i kea. Na yaqona na ka ga e kauta mai na sese. Emeni. Kaya na iVola Tabu, sa vakavuna na sese vei ira sa gunuva. Ke ko se gunu yaqona tiko na bogi ni siga nidai, au sa via kaya vei iko na wekaqu na vanua ko vakarorogo tiko mai kina, e kauta ga mai na sese. Na sese e veitacini kei na bavulu kei na dogadoga. Era veitacini tu ya. Emeni. Kakua ni tarogi na cava na vuna e sese tiko kina na kai Viti. Eda taroga ga na cava e vakavuna tiko. E kaya na iVola Tabu, na gunugunu yaqona sa kauta mai na sese. Haleluya. Kauta tu mai na vakatekiteke na mataka lailai. Kauta tu mai na ceba tu. Lesu mai na lotu. Sa vuki tu i tuba na nona neketai. Turaga kei na marama, au sega sara ga ni madua. Baleta qo na ka e cakava tiko na tevoro. And tonight, I want to tell the devil, enough is enough. Sa rauta na ka ko cakava tiko. Ia turaga kei na marama, sa na qai vakatau vei keda na tamata yadudua eda vakarorogo nikua. Levu na turaga era mai kacivi koso nodra bula. Gunugunu yaqona. Sese. Lelevu era sa suasua ga na vanua era dabe toka kina. Levu ni gunugunu yaqona. Levu era sa sega ni kana vakavinaka. Baleta na cava? Levu ni gunugunu yaqona. Sa kaya ga na iVola Tabu, rauta, rauta. Era dau kaya mai na koro, we, ko vuli ga ko ta sukulu. Eda vulica na iVola Tabu, eda vunau. Ia na ka e kaya tiko na iVolatabu eda sega tiko ni cakava. Emeni. Turaga kei na marama, e soqo na matanitu, e gunuvi. E soqo na vanua, e gunuvi. E soqo na lotu, e gunuvi. E kaya na iVolatabu, e vakavuna na sese. Sa rauta me sese na matanitu. Sa rauta me sese o ira na veiliutaki na lotu. Sa rauta me sese o ira veiliutaki na vanua. Na iVolatabu sa kaya, e vakavuna na sese. Vakaibalebale. Haleluya. Volavola ko Aisea ena 28 tikina e 7. Ia e volavola tale ga ko Solomoni na tui ena wase 20 ena tikina e 1. Kaya vei keda na iVolatabu, meda na rogoca ni na wiliki vei keda. Au sega ni vinakata meu tukuna tu ena tikina iVolatabu. Au vinakata mo rogoca sara tiko ga na iVolatabu ena siga vinaka nikua. Vakaibalebale, vosa Vakaibalebale ena kena wase 20, ena tikina ga e 1. E kaya tiko vei keda na iVolatabu, na sese ni tamata e gunuva tu. Emeni. Vuki mada vei koya toka e yasamu. Vala, set tiko. Set tiko. E set tiko ga ke ko biuta laivi na yaqona. Ke ko tara tiko na yaqona, iko sega ni set, iko sese. Kaya na iVolatabu, ena sese na tamata ni gunuva na. Mai. A dau veivakalialiai, a dau cudru na yaqona. Era sa vakacalai kina, era sa sega. Tawa. Sese ko qari levu, sese tu ko qari lailai. Nanuma, veivakalotutaki. Lako mai dua na qali, talatala, au masulaki mada, e. Au sa masulaki oti, masulaki koya oti, sa qai tukuna o koya, talatala, na luvequ tale ga me masulaki. Tukuna mai. A cava me masulaki vei luvemu? Tukuna o koya, o koya vuli tiko form 6. Sa kaya vei ga sa lako tu. Tukuna lako tu i vei? Lako tu na gunugunu yaqona. Sa vakarau masu, tukuna, i taciqu, e dua na ka au vinakata meu na taroga vei iko. O iko dau gunugunu yaqona? Tukuna o koya, io, baleta o yau turaga ni mataqali. A tukuna, it doesn't qualify you to drink kava when you are leader of a mataqali. Na iVolatabu sa kaya vei iko mo kua ni gunu yaqona. How do you expect your son not to drink kava when you are drinking kava? Na vanua e muria o qari levu, ena muria tale ga o qari lailai. Na ilakolako ni qari levu, na ilakolako ni qari lailai. E bavulu ga o qari levu, e bavulu dogadoga sara o qari lailai. O ira kece era gunugunu yaqona tiko nikua, tamadra dau gunugunu yaqona. Like father, like son. Until Jesus Christ come into that son, and that son will not like the father on this earth, but will like the Father. Hallelujah. He'll be like his. Karuvi koya ga toka e yasamu. Qai kaya vei koya, o iko uci tamamu i ke, kei tukamu i ke, se ko uci tamamu tiko mai lomalagi. Kevaka e dua na tama ni gone e kanikani, ia na luvena ena kanikani. Ke dua na tama ni gone ena varivari, ia na luvena ena varivari. Emeni. Baleta na iVola Tabu sa kaya me kua. Vakavo ke dua tani na iVola Tabu e noda. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena bogi ni siga nidai, au sa via bolea na noda bula ena yaca i Jisu. Kevaka ko vinakata mo lako tani mai na sese, kakua ni gunuva na yaqona. Au sa vosa yani vei iko vakaparofita. Au sa vosa yani vei iko vakatamata ni Kalou. Au sa vosa yani vei iko vakatacimu. Au sa vosa yani vei iko e dua e kauwaitaka na nomu bula. Au se tu i Namaka. E au dau dua toka dau macamaca karasini ena holo i Nasareci. Noqu macamaca karasini e tu vata kei ira na da, ko ira so na big mosquito, e. Yaca ni vanua oqo o Mosquito. Emeni. Yaca ni vanua oqo o Namu vakaviti. Ia levu tale ga na namu era dau tu na hall ni lotu. Emeni. Sega ni voli rawa tapako, sega ni voli rawa yaqona, ra qai kabi toka ga, ra qai vosa toka ga va, ra veiwali toka ga, ucu mai duru, baleta na cava? Era vinakata tiko me tauaki na iwawa, na wadumu nei koya ka voli yaqona tiko. Qai dua e lako i vale, sa lala sara ga na nona taga, sa coka na kete ni nona pausi, sa vinaka cake ga me sa lako ga i vale. Ho! Sese. Ia ni sa lala pausi na macawa oqo, sega, macawa lako mai baci lako tale. Baleta cava? Sese. Vukivuki koya toka yasamu, kaya vei koya sese. Kaya vei koya set tiko se ko sese tiko. Baleta na dua ga vei rua. Ke o sa sega ga ni sese tiko, ko na set tiko. Ia ke o sa sega ga ni set tiko, ko na sese tiko. Amen. Sa rui vinaka na Kalou. Tui Wailevu, Ratu Roko Dewayai Niumataiwalu, made the comments at the recent sitting of Macuata Provincial Council discussing the increased number of Macuata youth at the Vaturekuka prison. Praise the Lord for this Ratu. He hit the nail on the head. Maumau na ka ni veitalanoa. Maumau me levu na ovisa. Maumau me ratou levu na strike back. Maumau me ratou levu na special branch. Maumau me levu o ratou na CID. Rogoca, kua laivi ga qo na full stop, double amen. Tete. Vakacava na vagagalu? Era na rai toka ko ira sa mata toka vakamaqe. Haleluya. Era kaya, ko cei na tui? Ko cei e culai koya mai na tui qo? E sega ni dua e culai koya. Na Kalou sa biuta ki na mata ni yalona me kaya na yasana ko Macuata. Revelation message becoming a revolution message. E yavalati Viti na itukutuku qo. Baleta na cava? E kila sara tu ga na tevoro sa vakarau dua na revival e Viti. Baleta na cava? Sa tobo na nona ivunivuni na tevoro. Au sega ni via kila, lako mai o Benny Hinn se o Reinhard Bonnke. Au sega ni kila na tamata levu vakacava ni Kalou e lako mai Viti. Ke sega ni reveal taki na yaqona, ni vakavuna na leqa, ni vakavuna na ca. Same old, same old, same old Pentecostal movement. Kevaka e sega ni dig taki na ka e cakava tiko na tevoro ena yaqona, sa mai waka, sa mai yavu. Da sega ni kila ni qaravi tiko kina na tevoro tekei. Ni ko lose yaqona na nomu vale, nanuma ko sa sega ni qaravi Kalou, o sa qarava tiko na tevoro. Baleta na iVola Tabu e kaya ko koya, tamata lialia o koya rogoca na noqu vosa, qai sega ni cakava kina e dua na ka. Sa tautauvata kei na dua na tamata sa tara na nona vale ena dela ni nuku. Maybe you are listening today. Maybe you hear. Maybe you hearing me from very far. I want to challenge your life. If you still drinking kava, it's about time you throw away the kava, because it's a stepping stone to witchcraft. Vakasoso mada vua na Kalou, haleluya. Na sese, ena gauna ko kila kina ko sa yali, sa cala, ko sega ni kila na cava na kena idrodro. Iko sa kila ko sa sese tiko. Ko kila ni ko sa cala tiko. Ko kila ni ko sa yali tiko. Iko sa sega ni kila gaunisala cava mo dro kina. Turaga kei na marama, de dua iko na cauravou ko tiko nikua. O sa kila vinaka sara tu ga na ca ni yaqona. O sa kila vinaka sara tu ga na ca ni mateni. O sa kila vinaka sara tu ga qori na kena ca. O sa wilika na iVola Tabu. Sa tukuna vei iko na Yalo Tabu na kena ca. Iko sa sega ni dro rawa tiko. Au via kaya vei iko ena bogi ni siga nikua, dro vei Jisu mo bula. Lako mai vei Jisu mo bula. Ena gauna o na kaci kina, lako mai vei Jisu mo bula. Sega ni na vakabulai iko na vanua. No. Na lotu, na vanua kei na matanitu. Qo na ka ka ratou a vakoti Jisu ki na kauveilatai. E bosei mai valenilotu na nona vakamatei ko Jisu. Sa qai kau ki na vanua vei tui o Eroti. O Eroti sa qai tukuna o koya me kau vei Ponitio Pailato. Sa qai kau vei iratou na matanitu me ratou lai execute-taka na ka ka bucina ko ira na italatala ena gauna koya. So the church and the vanua and the government at that time nailed Jesus to the cross using Roman soldiers. Vakasoso mada vua na Kalou, haleluya. Rogoca veiwekani, ni ko sa sese, ni ko sa yali, ni ko sa leqa, kakua ni lako tale ki na vanua, kakua ni ko cici ki na matanitu, kakua ni ko cici ki na dua na isoqosoqo lotu. Vakasaqara na Kalou, na vanua e rogo tiko kina na domo ni Kalou, na vanua e vosa tiko kina vakadodonu na Kalou. Because some of the churches, they're becoming a puppet of the devil. They're just putting up the church for fundraising business. They're putting up the church for their own cause. So the talatala can have a four-wheel drive. So the talatala can have some pocket money. Au lako yani Igiladi. Sa tukuni mai, caka mada dua na soli vei talatala e lako sara mai Viti. Au sa duri cake, au kaya, a cava me caka kina na soli vei au? Haleluya. Sa qai caka tu na kena vosavosa matau. Lako sara mai Viti, e biu tu yani nona matavuvale, e vuka balavu mai, da soli mada. Na ka e tiko qori nomu taga, vakalala mai na nomu bausi. Ei, o ratou qai lai kana vakacava? The church are using some tactics and some lyrics and some Bible verse to touch the people's pocket, because the pastor want to live like a king when he's supposed to be a servant. Emeni. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Levu ni stall ena Bula Festival era isoqosoqo lotu ra vaqara ilavo. Kaya na iVola Tabu, dou lako ki vuravura taucoko ka vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na tamata kece ga. Tamata kece ga. Tamata kece ga. Sa qai lako yani dua tale nodra stall, ra qai volitaki roti to fund the church. Hey! The church of living God can stand any pressure. The church of living God doesn't need the money. The church of living God doesn't need the silver and gold. The church of living God needs the soul. Na lotu i Jisu e bibi ga vei koya na yalo. Sega ni bibi vei koya na ilavo. Sa baci vakarau tu qo na koniferedi ni veisoqosoqo lotu. Baci vica na joke calidi sa baci wavoki. Ya matavuvale ya 50 na dola. O iko na qase ni lotu ya 40 na dola. O iko na kemudou na cell group qori ya 100 na dola. Dua na isoqosoqo lotu e tiko mai Igiladi. Era tukuna vei au na italatala. Talatala, keitou ya 500 na paudi na italatala. 400 na paudi na radini talatala. In a total, 900 pounds. Ni ko veisautaka na ilavo ni Viti, times three, 2700. Dua na matavuvale. What is happening? Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Revolution message will cut you to the bottom of your heart. De dua ko lotu tiko ena dua na isoqosoqo lotu, sa veimacawa ga na fundraising. I'm telling you, if you can't change in your church, change your church. Baleta na lotu na vanua ni qaravi Kalou, sega ni vanua ni vaqara ilavo. Era lai teitei na cauravou, era vaqara sava motoka, era cici gaunisala. Keitou lako yani Rakiraki, e dua na truck volai tu vaqo, dua na vanua mai Rewa. Era, na iLilili prayer group. Era cici tu mai na cauravou, qai volai tu mai, na iLilili prayer group. Joke calidi tiko i gaunisala ena tini. Iko dau kila, e dau takoso vakalevu i Namaka i Nadi. Hey, since when, when Jesus and his disciple go to the road and ask for money? I'm here today as a prophet of the living God to declare to you the word of the Lord, the word of Almighty. Preach my word to all people and to all mankind. Vakasausautaka mada ga na Turaga. Kaya vei koya toka yasamu, emeni levu. Dua tale, e veivakacalai. Na sese ko kila ni ko sese, ko kila ni ko cala. Ia na veivakacalai ko nanuma sara ga sa donu. Lelevu era cata na ivunau ni yaqona, era nanuma tiko, ya e donu tiko ya. Koya ko era cata kina. Era nanuma e donu tiko mo gunu yaqona tiko, lotu tiko. Era nanuma e donu tiko mo kana tapako, lai boko ga kemu kavuru ena mata ni valenilotu, sa kuvu tu ga ena nomu itilotilo na kuboko sa curu cake yani. Emeni. Wili mada vei keda. Talatala Kuila, tikina e 7. Wili mada vei keda. Ia ko ira tale ga oqo sa vakacalai ira na waini, ka sa vakasesei ira na yaqona, ko irau na bete kei na parofita, erau sa vakacalai na yaqona, erau sa rawai ena waini, erau sa vakasesei ena yaqona, erau sa cala ena raivotu, erau sa yatayata. Rauta keri, rauta keri, rauta, tara mada vakamalua, meda vakatara mada na veiwawa lelevu kei na veiwawa lalai ni vanua e vuni tiko kina na tevoro. Ho! Veivakacalai. Eda nanuma sa ka dina. It's becoming a tradition and culture, and we thought that it's from God. But the Bible never talk about any after match function in the church. Sega vakadua ni kaya na iVola Tabu na luvu ni tae. Sega vakadua ni kaya na iVola Tabu na gunu yaqona. In fact, e sivita e 20 na tiki ni iVola Tabu e kaya tiko kina kena ca na yaqona. E vakacalai kina na kai Viti. Vakaibalebale 31, vakarau mai Kuila. E vakacalai tu. E au na nanuma sara ga e donu tu na ka au cakava tu. Au vunau tu, liuliu ni veivakalotutaki e tabacakacaka o Namaka. Au nanuma sara ga ni dau oti na veivakalotutaki na ground, same ground, same ground. Keimami sa veituitui kei ira na italatala, lose na yaqona. Na gunu yaqona ya, 3, 4 na kaloko ena mataka. Any spiritual value for people that even go to Sunday school and kindergarten, class 1 and class 2, they will know that there is no spiritual value. Turaga kei na marama, au sa mai vunau vakadodonu ena vanua oqo. Me sa cegu na gunugunu yaqona. Baleta qori na ka e leqa tiko kina na kai Viti. Ka sinai tiko kina ko Natabua kei na Mosau ena yasayasa vaka-Ra. Tikina e 4 kei na 5. Qo na ka e kaya o Solomoni na daunivuku me baleta na yaqona. I Lemueli, sa sega ni kilikili kei ira na tui, sa sega ni kilikili kei ira na tui me ra gunu waini, se vei ira na luve ni tui me ra via gunu yaqona. Turaga kei na marama, e kaya ko keda na kai Viti, ena me ra gunu na turaga. Eda dau kaya, eda veitukutukunitaka. Ia na iVola Tabu e kaya, i Melueli, dua na parofita gone qo. E sega ni yaga vei ira na tui kei ira na luve ni tui. The king and the king's sons. Me ra gunugunu yaqona. Talatala Kuila, wilika veitaravi mada mai na 4, na 5 qori kei na 6. I Lemueli, sa sega ni kilikili kei ira na tui, sa sega ni kilikili kei ira na tui me ra gunu waini, se vei ira na luve ni tui me ra via gunu yaqona. De ra gunu ka guilecava na ivunau, ka kauta vakatani na lewa. De dua era gunu, era guilecava na ivunau. Na tevoro sa qai vakayagataka me caka na gunu yaqona ni oti na ivunau, me rawa ni ko guilecava na ivunau. The very reason why the devil use a function of getting together and have a bowl of kava is for people in leadership to be removed from the spiritual vision of God. Me ra kakua ni raica rawa na ka titobu vakalou vakayalo. Emeni. Kaya vei koya toka e yasamu, coba, katela, katuvu, cabotu, calidi, sabala, sababa. Au sa kaya oti ena vica na bogi, e lasu tiko kina na tevoro. The devil is a liar and a deceiver. I Viti ke, ia oqori na medra na yaqona. Na yaqona medra na turaga. I vei na iVola Tabu e kaya kina e medra na turaga? I vei? I vei? A? I vei? I vei? Sa rauta me sese tiko ko ira na veiliutaki, sese tiko ko Ratu, sese tiko ko Bulou, sese tiko ko Adi, sese tiko ko ira na veiliutaki vakamatanitu. Sese, sese, sese. Baleta na cava? Au sa domo ni Kalou meu kaya e Viti nikua. Ni gauna ena biu laivi kina na yaqona me kakua ni part of our traditional life, and people will be full of wisdom. Ko cei e raica tiko matana sa vaka tiko ga mai vale ni po se gunu yaqona tiko ga? Ko cei e tamata e raica tiko sa vaka tiko na kokoroci na matana se gunugunu yaqona? E cava? E vakacalai. Ena o sa qo irairai tu ga i ei. Sa pelulu, sa sanuki mai na matana. Sega ni raica rawa o koya na matana. Baleta na cava? Turaga kei na marama, sa kauta laivi na ivunau mai na mata ni yalona na tevoro. Kaya na iVola Tabu, turaga kei na marama, o iko beka dau via jabe ni tiko ni gunu yaqona, vakarautaka tiko ga na nomu ibulubulu. Baleta na cava? Na iVola Tabu sa kaya oti e ca na tamata. Lelevu era kaya, o koya e fiti vinaka sara tu ga, e tereni ga. Mataivalu nikua, vakalailai ga dua e koto, vakalailai ga dua e koto, vakalailai ga dua e koto. Levu ni gunugunu yaqona mai na keba. Mate koso tiko na tamata, baleta cava? Na Kalou mai lomalagi sa raica mai qai kaya e ca. Ke sa kaya na Kalou ca, ca. Vuki sara vei koya toka e yasamu. Qai kaya vei koya, ko cei tale e kaya e vinaka? Emeni. Sa sega ni kilikili vei ira na tui kei ira na luve ni tui. So na turaga era sa tekivu kida tiko mai nikua. Haleluya. Levu na turaga na veiyasai Viti era sa kida tiko mai nikua. Nodra turaga era kila e lako mai vua na Kalou. Era sa qai kila ni nodra turaga e sega sara ga ni take part kina na yaqona. In fact, na yaqona e mai via dreta sobu na nodra bula balavu na turaga. E via dreta, e via vakamamuduka, e via vakalekalekataka. Dua tale. Talatala Kuila, wili mada vei keda. Wili tale vei keda tikina e 7. Ia ko ira tale ga oqo sa vakacalai ira na waini, ka sa vakasesei ira na yaqona. Ko irau na bete kei na parofita, e rau sa vakacalai ena yaqona, sa rawai rau na waini, e rau sa vakasesei na yaqona, e rau sa cala ena raivotu, e rau sa yatayata ena lewa. Rauta, rauta qori, rauta qori. Kaya vei keda na iVola Tabu, o parofita kei bete sa vakasesei rau na yaqona. Sa cala na raivotu. Haleluya. Era sa raivotutaka na ilavo, era sa sini raivotutaka na yalo. Na Kalou e raivotutaka na yalo. Maciu 28:19, lou lako ka vunautaka na itukutuku vinaka. Na tamata ni gunugunu yaqona sa raivotutaka na ilavo, na taga ilavo. So na italatala sa sini via lesi, baleta cava? Lavo, money, money face, mata ilavo. Na ka ga sa basika tiko mai na nodra vision, sa i koya na ilavo. Baleta na cava? Na Turaga sa kaya oti, o na qarava ga na Kalou se o qarava na ilavo. Ni ko gunugunu yaqona, ena votu mai vei iko na revelation, ena votu mai vei iko na vision mo qarava na ilavo. Cala na vision, cala na raivotu. De dua ko tiko nikua na wekaqu, o iko dua na gone ni dua na matavuvale dau gunugunu yaqona. De dua iko dua na cauravou se dua na gone yalewa, o iko dua na gone ni dua na matavuvale dau gunugunu yaqona. Au sa via kaya vei iko, e cala na raivotu, e cala na vision. Parofita vata kei bete e vakatavulica tiko na nomudou matavuvale. Sega ni kaya o talatala Atu, e sega ni kaya e dua na isoqosoqo lotu. Na iVola Tabu e kaya, e cala na raivotu. The vision and dream is wrong. Sa rauta me cala na message ena veisiga tabu. Ni mataka baci levu na message calacala ena baci lako mai. Baleta cava? Gunugunu yaqona sara tu ga na bogi nanoa, na bogi nikua, qai via lai vunau tiko mai na bogi ni mataka. Sa sega kina na vuku. Sa sega kina na kila ka vakalomalagi. Baleta na cava? Sa sega ni dua na ka vakalomalagi e lako mai. Na Yalo Tabu ga ni Kalou o koya na kauti kemudou ena yasana vakalomalagi. Na Yalo Tabu ga ni Kalou will take you to the deep things of God. Will take you to the mind of God. Will show you the revelation of God's mind. Ena rawa wale ga ni ko mai vunautaka, ko tukuna the mind of God, if the Holy Spirit leads you and guides you and show you and reveal to you the deep things of God. 1 Corinthians chapter 2, verse 9. Kaya na iVola Tabu, only the Holy Spirit can take you to the deep things of God. Ni sega na Yalo Tabu, turaga kei na marama, e cala na raivotu, e cala na tadra, e cala na message. Maybe it's a information, maybe it's just only a dream, or maybe it's just a pass on from forefathers. I want to tell us tonight, my brothers and my sisters, it's about time that we listen and do the word of the Lord. Give a hand clap to the Lord, somebody. Emeni. Sega wale ga ni kauta mai na rairai cala. Sega wale ga ni kauta mai na sese. Sega wale ga ni kauta mai na vakacalai. Sega wale ga ni kauta mai na sega ni vuku rawa. E kauta tale ga mai na ka e vakatokai na kana cala. Dua na vanua ko sa lai kana cala tiko kina. Vuki vei koya tu ga e yasamu, lululu vei koya. Qai raica na yaloka ni matana, qai kaya vei koya, na vanua cava o kana tiko mai kina? Na vanua cava e drodro tiko mai kina? The spiritual message of God. Mai na tikina e 8, Kuila. Ni sa sinai ena lua kei na duka na tepeli kece ga, sa sega na tikina e savasava. Kaya vei keda na iVola Tabu, na teveli sa sinai ena duka kei na lua. Sa sega sara ni dua na tikina e savasava. The table represent leadership. The table represent the people in authority. The table represent where the instruction comes from. The table represent where you go and sit and have your meal. The table represent the authority over you. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, sa sinai na teveli qori ena lua vata kei na benu. Ni rau gunugunu yaqona tiko na parofita vata kei bete. Na ka ga e yaco, turaga kei na marama, na teveli ni veiliutaki sa sinai kina na lua kei na duka. Sa sega sara ni dua na vanua e savasava. Haleluya. Qai vakasamataka, turaga kei na marama, ko lai kana tiko ena dua na teveli e biu ga mai na gusumu ena dua na isepuni levu. Haleluya. E biu ga mai na lua kei na duka, na benu. Ko qai dala ga, sa na qai tukuni tu vei iko, mama pay, mama, mama. Pay. Dua isepuni. Dua isepuni uga ni sousou. Dua isepuni benu. Dua isepuni lua. Kaya na iVola Tabu, turaga kei na marama, na dela ni teveli, na vanua ka lako tiko mai kina na vakatulewa, na ivunau, na vanua ka lako tiko mai kina na instruction, na vakalewa, na vakatulewa, sa sinai ena duka kei na lua. Turaga kei na marama, qo e sini duka, koya ena benu, na wall ni roti kei na plastic mai vei New World. Na benu qo na ka e dau kau ina valenipo. Qai lai flush-taki, qai lako na siwa. Na benu ya vata kei na lua ya e vakani tiko kina na tamata e lai rogo lotu tiko vei ira dau gunugunu yaqona. Vakarorogo namaka. Ke ko lako lai lotu tiko ena vanua e gunu yaqona tiko kina o ira na veiliutaki, o iko kana pupu ga, o iko kana lua. I'm sorry to say, but it's a revelation from God today. Sa rauta me sega ni tubu cake na tamata vakayalo. Sa rauta me doce. Sa rauta me gagu. Sa rauta me dogadoga tu ga. Era sa matua, era sa sikoa, era sa belulu, era sa sega ni kila na vinaka mai na ca. Vakasausau mada vua na Kalou. Oh, glory. It's a revelation that Fiji need to know. It's a revelation that you need to know. Fiji, that you will be listening in the Fiji One or in the DVD, or for those that listen around in Namaka. Kevaka e gunugunu yaqona tiko parofita vata kei bete, e kaya na iVola Tabu, na nodrau dela ni teveli sa sinai ena lua kei na, talatala, wilika tale mada mai. Mo kakua ni kaya tiko, wilika mai, wilika mai. Ni sa sinai ena lua kei na duka. Wilika, wilika mai na tikina e 7, wilika mai na tikina e 7. Ia ko ira tale ga oqo sa vakacalai ira na waini, ka sa vakasesei ira na yaqona. Ko irau na bete kei na parofita, e rau sa vakacalai na yaqona, sa rawai rau na waini, e rau sa vakasesei na yaqona, e rau sa cala ena raivotu, e rau sa yatayata ena lewa. Ni sa sinai ena lua kei na duka na tepeli kece ga, sa sega na tikina e savasava. Haleluya. Turaga kei na marama, vosa ni Kalou ena bogi ni siga nidai ena sega ni lesu tale mai. Vosa ni Kalou nikua ena tara e dua na bula e vakarorogo mai. De dua iko tiko nikua, na nomu bula sa vunautaki tiko yani. Yalo malumalumu, lako i vale, solia nomu bula vei Jisu. Sa dua na ka na levu ni gunugunu yaqona sa tu nikua. Qai kaya tiko na iVola Tabu, a parofita kei bete rau liutaka sara tu ga. Wait, wait for me to read what. Amen. I have to frankly say that this is the fault of the talatala who is been practicing grog drinking until the early hours of the morning within his home, and in the village? What kind of example is he setting for the youths? Ratu Roko Dewai ask. Emeni. Au koti tiko mai Nadi nikua. Text mai vei au e dua na ratu mai na dua na yasana, yasana kadua ni talatala. Iko sa wilika na Fiji Times? Au tukuna sega. Talatala, lako mada ki na page 4. E dua na turaga mai Macuata sa ceburaka ki cake. Na ka ga se vunautaki makawa tiko mai. Emeni. E sega ni vunautaki na yaqona me daru ca. E vunautaki na yaqona me daru vinaka, me sa rauta na kana benu, me sa rauta na ka lako i valenipo lai kana tiko kina. Levu na valenilotu nikua sa valenipo, baleta na vanua ga e o lai kana tiko kina, sa sinai na teveli ena duka kei na lua. The church is just a puppet, it's just a building. But the real thing, the dan is being served among the people. You know what the dan is? E vakatawana na sewer line. Lako yani valenilotu, ratou sa lako mai na qase ni lotu, io, dua ga na kemu roll levu, dua na kemu roll lailai. Ka vei koya tiko sa mua. Yaki. Ia lako tiko ga i ke, lako tiko ga i ke. Lako tiko ga i ke. Lako i kea, boka ya. O sa vunauci vakadodonu nikua mo veisautaka na nomu bula me sa rauta ka lako i valenipo lai kana pupu tiko kina. Sa kena gauna mo lako ena vanua o rogoca kina vakadodonu na vosa ni Kalou, na vanua e dilitaki kina nomu bula, na vanua e dilitaki kina nomu vakasama, na vanua e dilitaki kina na mata ni yalomu. Sa rauta na vakalomavinakataka na tamata. Sa rauta na vakalomavinakataka na italatala. Sa rauta na vakalomavinakataka na lotu. Sa kena gauna. Revolution message. Revolution message to Fiji today. Au vakarautaka na timi ni Viti ena World Cup 2005. Hallelujah. Au taroga tiko vua na Kalou, Turaga, ni vakarautaka mada mai vei au meu tukuna i Viti na cava ena yaco ena World Cup ka tarava. World Cup na 2005. Dua na ka na lolo na masu, Bible study, ratou na timi ni Viti. Lesu mai ena vanua levu ko Namaka, sega ni dua na sere ni lotu, sega ni dua na masu. Vosa tiko vei au na Kalou. Au relay-taka sara tiko vei ira era veiqaravi ena timi ni Viti. 2006, keitou veivakalotutaki tiko mai Labasa. Au raica ena television e dua na ka ni vakarokorokotaki tiko na Diwali. E cuva tiko e dua vei iratou na timi ni Viti. Au lako mai, au tukuna, kemudou na volekata ga, kemudou na sega ni rawata na IRB 2006. Rogoci au vinaka, 2006, 2007. Eratou lule, eratou sega ni via vakabauti au. O ratou sa lai sureta tale e dua na isoqosoqo lotu me masulaki iratou. Gauna ratou masulaki kina me ratou sa lako, sa tukuna na qase levu, au sa raici kemudou dou sa tara tu na bilo ni IRB mai Welesi. Emeni. Na vision e biuta vei au na Kalou, eratou na voleka ga, eratou na sega ni rawata. Na vision e biu tale vei dua, e kaya ko koya, au sa raica tu na timi ni Viti sa laveta tu na bilo, sa laveta tu na seal ni IRB. Cava yaco? 2007, lai lusi tu ko Viti ena imatai ni gauna vei Welesi ena quarter final. Ka vo ga me ratou wini na quarter final, sega ni yaga me ratou lai wini na semi final, sega ni yaga me ratou wini na final, me ratou a wini ga na quarter final. Me nodratou kina na bilo ni IRB. E kaya na Kalou mai Labasa ena Noveba, bera sara na Epereli. E kaya na Kalou ena Noveba 2006, ena 2007, eratou na volekata ga, eratou na sega ni rawata. Baleta na lotu ka lai caka na National Stadium, e dua ga na rubber stamp wale ga, e sega ni dua ka e tiko kina na Kalou. Sa qai volitaki tu na T-shirt, qai volai tu kina, Go nuts, Fiji. Sega ni volai kina Jesus is Lord. Sega ni volai kina na Philippians 4:13. Me vaka na kena icakacaka i liu. Na cava qai yaco, turaga kei na marama? Eratou volekata ga, eratou qai sega ni rawata. Na italatala qase levu qo e lako vata kei iratou na timi ni Viti, me lako vata kei iratou i Igiladi. Ka ni rarawa. Na Kalou e sega ni tokona e dua na tamata. Na Kalou e tokona ga na nona vosa. Sega ni tokona.